nih tempat parkirnya guys. Tempat parkirnya masih sepi tuh coba. Nah, kita ke sana ya. Yuk kita ikutin aja. Ikutin guys ya. Ikutin aja kita ke Danau HM. Kita ke lokasi. Boleh ngikut-ngikutinnya. Nanti guys. Kita harus masuk ke sini guys nih. Lubang. Tuh, lubang ke situ. Apa lokasi guys? Tinggal nyari spot. Nah, tinggal nyari spotnya di mana nih? Kira-kira banyak ikannya. Ya ikutin aja. Terus mungkin agak jauh ya. Soalnya nyari spotnya ini agak di pojok. Biar enak gitu. Ikutin selanjutnya guys. Hai guys. Kembali lagi mancing mania coy, edisi mancing mania. Ini kita udah sampai TKP guys. Sudah sampai TKP di Danau HM Asra. Ya namanya belajar pemula mancing, coba dah. Ya mau dapat mau kaya kita namanya belajar. Nah, ikutin aja guys ya. Jangan lupa subscribe, like, and share ya. Ikutin guys. Paginya udah enak guys. Jarang orang mancing. Sepi sekali guys. Sepi sekali. Pemandangan indah dan sejuk sendiri. Tanpa bayang-bayang mantan guys.
tunggu guys, nih patokan ini kalau di kecoran coba tungguin aja ya. Ini gairah guys, tuh gairah segini lumayan lah ya. Itu nanti guys kita rilis lagi.